Chúin mé an doras. Dag Seán brúscar ar an urlár. Chur mé mhála sa chófra. Dóil mé cupán isce. Hiúil alfí sa fork. Hispán mé físeán dó. Dúsáid mé an maisíníochán. Havála mar airgid sa sladmharga. Ró círa lán bia. Bhrú mé an tullagrás. Lé mé leabhar nua. Lí alfí síos. Cheannaí mar bíad an teachtain. Chúsigh mé go déanach. Thusigh alfí ag pleiciocht. Thuirmigh mé méid do chlappa. Dimar mé cluiche ar an riomhra. Duine sé dom go raibh sé ag iarraidh dul amach. Dahan sé an breagán is fearr leis. Cheangail mé mílecha. Dowlan mé idális. Thairg mé léirscáil de cheacht Spáinise. Thaistilí mar ar an mus. Drastal mé ar chluiche pella. Ceisteanna. Ar óil tú cupán té? Níor óil, dó mé cupán isce. Ar chiúil sibh sa fork? Chiú. Ar ág Seán an chiisten glán? Níor ág, dag sé brúscar ar an urlár. Dúnam an doras. Fágan Seán brúscar ar an urlár. Curam mhála sa chófra. Ólam cupán isce. Siúlan alfí sa fork. Tá spánam físeán dó. Úsáidem an maisíníochán. Sábhála muid airgid leis an sladmharga. Rowan círa a lán bia. Brúam an tullagrás. Léam leabhar nua. Líonn sé síos. Cheannaí muid bíad an teachtain. Dúsíam go déanach. Tosaíonn sé ag pleiciocht. Trimíonn méid do chlappa. Imríonn cluiche ar an riomhra. Insíonn alfí dom go mbíonn sé ag iarraidh dul amach. Aithníonn sé an breagán is fearr leis. Ceangailíonn mílecha. Foghlaimíonn idális. Tarraingíonn léirscáil de cheacht Spáinise. Taistilíonn muid ar an mus. Freastalíonn ar chluiche pella. Ceisteanna. An drimíonn tú d'éadach taobh an muith? Ní shrimíonn, tríonn taobhas é. An gcurann tú do bhála sa chófra? Curam. An imríonn tú wordle? Ní imríonn, imríonn foclach. Dúnhí mé an doras. Fágaí Seán brúscar ar an urlár.
Curthaí mé mhála sa chófra. Óthaí mé cupán isce. Siúilthaí alfaí sa fork. Taispeánaí mé físeán dó. Úsáidí mé an maising níochan. Sábhálaí muid airgid sa sladmharga. Róthaí círe a lán bia. Brúthaí mé an tullag ar ais. Léithí mé leabhar nua. Líthí alfaí síos. Ceanóidh muid bia don teachtain. Dúsóidh mé go déanach. Tosóidh sé ag pleiciocht. Trimóidh mé méid a chlapa. Imróidh mé cluiche ar an riomhra. Insóidh sé dom go mbeidh sé géirí dul amach. Athnóidh sé an breithigán is fearr leis. Ceanglóidh mé mílecha. Foghlaimeoidh mé adális. Tarraingóidh mé léarscáil de cheacht Spáinise. Taistilóidh muid ar an mus. Freastalóidh mé ar chluiche pelle. Ceistena. An daistilóidh sibh sa chóir. Ní thaislóidh, taistilóidh muid ar an mus. An bhoghlaimóidh tú adális. Foghlaimóidh. An insóidh alfaí duit go bhfuil tuirse ar. Ní insóidh sé dom go bhfuil sé géirí dul amach.